Нет, тут Ялхоройский отдыхает просто. А вот здесь я. Охо, хьалдолург, хьажа, хьалда иштта. Иштта, иштта чу йон, дой ваккаш, эс агӀо йон, иш ваккаш, дой ваккаш. ДӀавала, Ӏумар, кхуза дерг къаьда ду. Хьажа, оцунна дуьхьа иза буьйчу, хьалана. Кхуза дерг къаьда ду. Хьан сия вала, сия ваьлча, вообще цецвер. О, дисти йола дахня, хӀун дара те вай хьовса хьовш. Хиза. Хиза. Йисти йола дагӀитан вай хьовса хьовш. Цига жалур дуй те вай? ХӀокху ша чу вассан, хӀокху ша су дуй те вай? Вай оцунна дерг-м чӀеран бенаш санна. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ, пхиъ, ялх. Цунна даьккхина, цунна ши даьккхина я? Даьккхина. Охо. Вуьшта яздина, Ӏумар? ХӀе. Каппадокия мел тери я. И боху ас. ХӀокхунна шолгӀа Каппадокия. Хеза, сенсация. В Чечне найдена вторая Каппадокия. Запустим. Каппадокия дерг ца хаьа суна. Ну, хӀинццалц вай реестр памятников юкъехь Ялхоройский пещерный город один, два, и шиъ бен яцара. ХӀинца уже три. ХӀинца Вийловский, и дӀогара аса юкъегӀийтинера цига, и дӀогара цу тӀехь аса талмаш бинера. Кхуза кхаьчна дацара тхо. Кхуза Ӏийна наххий, кхуза леллаш шим кхаьчча, царна йоьжна хир ю, но в мире науки эр ду-кх вай хӀинца, заповедник лакха елахь. Мешка яц хиъна дац, хӀинца кешнаш. Къаьда ду-кх хӀара. Ялхарниг йицъеш пещерный город ю кхуш. Дала тӀаьхье беркате йойла. Алла, Алла. Конечно. Мёртвый. Ӏумар, подводи, тига. И чӀогӀа йохка яккхий, знаешь. Дила ма чӀогӀа хаза меттиг йори. Нах бац, уьш завидовать ду хьуна. Тахана лерде беркате хила. Хьажа, ма ситта аркнаш. Аркнаш, дуьхьал тӀулг боьттина йина меттигаш. Подъём, дуьхьал меттигехь. Кхузахь ю аьлча, теша хала хир долуш меттигаш ю кхуш. Юлин хьехаш мел дукха ю. Дукха ю. Лела хала меттигаш а моьгӀнаш. ХӀара туш валехь ма тера ю. ЮгӀане бан безаш болу некъ кӀезга боцуш, хӀинца хӀара шолгӀа бен боьттина. ШолгӀа гӀишло лаьттина, цхьа лаьттина дерг ду, бен тӀехь бу, бен тӀехь. Боккха шорта бу. ХӀара и хьехо дайна ала. Бен тӀехь. КӀоргий? А. А кӀоргий? АллахӀ дера ма хьал ду кху тӀе хьалвала. У, сквозной. Сквозной, хьажа. Эй. А. Ой, меттиг. ХӀара ма хаза меттиг ю, я? Суна гина яц иштта меттиг цкъа а, цкъа а. Шен вахахь тӀулгаш долуш, шуьйрам чохь. ХӀо чо цӀе летина? ЦӀе летина? Хьалхули. Хиза! ХӀо бохь ламе бина. ХӀаъ. Го баккха меттиг ю цуьнан цигаш. Вахахь шайн. ТӀулгаш. Коццу чу гӀур дӀавала. Бинокль елар шуьга. Аркё новый. Ма чӀогӀа циций хьожа ву кхузахь. Укроп олу кхин. Дикий укроп хьожа ву кхузахь. Пряный. Дезги. ХӀуш хи кӀери. Йоху шу. ХӀа. Ва ма хаза ду кхузахь, да? ХӀара осу хи дуй? Карития. Бухал, сквозная. И давай, хьажан, я чего? Хьажал эс баьхкина тӀулг дуьхьал. Эс баьхкина тӀулг хьажал. Баьхкина. Ӏийна цу чу. Ӏийна цу чу, Ӏийни. Давай, тӀулг бохьан баьхкина. Гуш бу? Сенсация! Омар! Омар, охьа чу хьовсийша эцциг, хьажа? Вай уже дел тӀехьа ю моьтту. Жима ю, хьех жима ю. ХӀара за чуьра хилла хьуна. Хьажа, иза хьажа сквозной. Ю. ХӀара. Чо уникальный хӀума ду кхузахь дика. ХӀара дӀа мел йогӀу открытие шу. Дела, юкъ. ХӀокхо ма гойту, талмаш бина ца хилар галанчӀожахь. Иза хьажа вайшин гина вац арк. Хаза яла. И вайшин гина яц. И гина яц, кхуза хьавеч. И дона гер вайн гуш. Омар! Хьадуьйла чехка, хьадуьйла. Гойт хьо. Ӏимра. А, я. Шиъ де яц, эс вайн лакхахь гина. Кхуза дӀаяхна шу, кхуза дӀаяхна шу. Ю кхуза дӀаяхна иш. И шиъ ю, и шиъ. И шиъ ю. Эццигахь яра хьуна. 100 сов тхо дуьххьара кхуза даьхкича. И кепаш а езаш бу кхин нах. Туш волу хьаллахь йоккха, иштта гена хьан даьхкина тхо. Хьаллахь. И лаьтта туш волу. Гези. Гези. Хьажа хӀокхахь хӀара эчиг ма ю, хӀара шифер, хӀара ма къаьхьа де ду. ТӀом дӀабаьлча тӀе Ӏийна, тӀом бала Ӏийна. ТӀом бала. Бала Ӏийна. ХӀа, мел чӀогӀа, хьажа улле ю. Амад, ма чӀогӀа улле ю, эцца ваьлла, ахьа тӀеяьккхича. И газ. Дера хьан еддан, эцца чун йисте. Хьажа хьан лет юьш? Хьан лет юьш? ХӀа? Меллаш дийца, меллаш дийца. ДӀа ма хеза. Мел чехка дала. ХӀа. Эри гуш. Хьала, и вожа хьала йолу, хьала. Ва. Гуш. Нисъелла ю. ЧӀогӀа ю, хӀугга талоха ницер. Ну, шиъ де яц, кӀезиг. Машина баьхкинаш, охоте баьхкина, лакху де. И чурт кхузара мел дика хьаго. Го. ДӀахӀотта дуьхьа яла яра. Церан меттиг ю кхара хӀинца. Мел чӀогӀа хаза йолу хьажа. И тайча. Цара хӀун леду? Ловш ю моьццани? Ловш ю. Кхуьегара-м кхерам бац шуна. Хьажа, тача ма ю цигахь. Тача ю. Эх, ма Дела ера стабильно. Сера, тача. Аха, хьалаьцна ас хӀинца. Йоьдуш ши. Хьан чу дика улле лаьцна. Чехка ю аьлла, цунна тӀехь кхуьур ву. Царна проблема яц, кху шига яхка. Цу шин кӀур бикх. Уьш дахкарла дӀатилий бан? Дела дама хазмет кийра. Тасичо. Ӏам мел дика хьаго хьалгала Ӏам. Кхузара вообще дика. Оккха, хьажа, цӀа дина цхьа машина вот бо. Дина. Эсам хьалха йоьцигина. Саста иштта, вот и. Хьавязал? О, тохаш ду кхаринца. Оцу тӀехь петроглиф ша юй хезар. Ага. Яцар бохуш, хӀу ца? Доккхун? Хаза хьовса ду. Чу вай вай, хьовсе вай. А? ЦӀа буй те хьарна. Ю? ЦӀа чу итига, хьа. А. Еш хьан бола, цӀа дуй хьа? Лела ду. Хьа, ю чу чуа дин цӀа. Цу чуа дин цӀа ду. Авали цӀа цӀа. ЦӀа буйла хьажа. Йо. Индийский кино чу сан чу кхуссар яр цо ме хьа ар яккха. Е? А, жи меттиг ю ара. Жи меттиг. Дала буьйса. Раскладушка бу пеш ю. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум. Ков бу уьш. Хьан чу дуьйла, чай мала, чу дуьйла. А. Ас чай тӀе ма диллинера, чу хӀунда ца догӀу шу? А, дижкхе ваьллинера. Вай, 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 вай. ХӀун ю ахь чу кхоьссина? ХӀун яри? ХӀун яри? Ох, вай кхуза дӀалоцуш со. ТӀемаш делара хӀинца. Чо тӀемаш дийцарах. ХӀара цхьа гӀийнах санна меттиг ю, иштта меттехь, иштта тӀема ма ю хӀинца даим. А, хьеха. Чу ца хаций, цара тошин чу. И цхьа хӀума-м тоьар дара кхунна. ЧӀогӀа ю-кх, ца гон, иза. Меттиг иштта даьккхина ма ду аса хьан сурт. Иза Ахьмад цига хьалера, ца хьалавер вон. Шиъ чу йоьруш ю бахарам. Хир вуй хӀокху. Жима шиъ чу йоьду делахь чу йоьнаш. Я, уьш гийра ю. ХӀара куртуг бу как бы. Горг. Банка йоккху чохь Ӏуьллуш. Муха мел чӀогӀа хьахеза. Терхи. ХӀума вахьилла. Видимо. Ан тӀама шийла хуьлу хир йохчо. Бисмиллахир-рахманир-рахим. И дӀо боьхна меттехь боьттина тӀулг бу. Ӏумар хьалаволчохь. ХӀинца эццигахь боккха пен бу боьттина дуьхьал. И дӀогахь а боьттина пен бу, хьехаш ю, нартолаш ю. ХӀара меттиг цхьа ша кепара меттиг ю-кх. Иштта нартулаш ю, ког баьккхинча. Кхуза тӀулг Ӏийна майда ю кхуза. Хьан хетарехь? Хьан шай хӀума мина цаьрга. ТӀулг Ӏийна майда ю чӀогӀа хаза. ХӀара цхьа культовый меттиг хилча тера ду кхера. Къилбане дӀайирзина ю. И къилбане йирзина ю. Аса тӀехьа чохь и шадерг-м ялхкаш ду-кх. Кхузахь-м иштта дукха дац, уьш цу тӀехьа чохь долчуьнга хьаьжча. Дац? ХӀоъ, и дац. Хов. И? Иза тӀедаха хьовса вай цига. И до хьагуш. Къера бечу ю, лочохь кхоьрги ю. Осухи ду а дохуш. Нога айкъбаса эсалшка галай Ӏам. Иштта хьагуш меттигаш ю кхузахь. Хилла цигахь, чоь хилла. Мерцан хьожа йогӀуш ам ю. Ма чӀогӀа мерцан хьожа йогӀу чу. Уьш я куда йина те? Аха. Цу чу ма ю даьӀахкаш. Гений. Хьажа салази, хьажа Ӏанен салази иза. ХӀа. Вес хьая эццахь. Цхьа вход ю, чӀогӀа гости ю, шен шу шура ян. ХӀокху шу, хӀокху мел а лёхку ю. ХӀокху чохь даьӀахкаш ю, ачу, хӀин иштта дӀавахча эр а, да чу ховсуй хӀу ду. Ваьхьил дуьйцу чу. Фонарик хьалатин со гу де. Фонарик хьалатин. Хила ма юххилла, хила ма. Дехьа чу волийла а ду дуй? ХӀа. ХӀокху чу хьан вогӀий хьо? Аллаху акбар. ХӀара хьажа Ӏанен салаз. ХӀокху чу валлур вац хьо ара. Ма дукха тӀара буй, буй. Дика механа хӀума йо иза. ХӀара дера. ХӀара цхьа машина. ДӀааш бина ара чохь шорта. Цул тӀаьхьа, видимо, тӀом баьлла. Йисна. Цо хьеха чохь бу кхара, инзаре дукха тӀара хьо, ша дика тӀара бу кхара. Къорг яккхийша хьеха чу хӀорш. Даккхий маштиш. Маштиш дуьззина, ахха хӀинца хьажа йо. Но, походу, телхана хӀинца. Телхана хӀинца. Хьалавацик шад ютуш. Чохь бу тӀара. Шен цхьа Ӏалашо хӀиттар ю кху чу бара. Я ца ларийна хилла те аша дӀахьур бу аьлла. Шен бахьана хир ду цунна. Цхьа дахир ву кху кхуьнан.